io metto dinosauro dinosauro mi metto se gioco puse di nasa oro ho detto forse non mi capisci metto dinosauro aspetta prudio cosa non cos'è il bagno mai visto di che anno è sto gioco, me lo devi spiegare 1937 c'è una capra quella che ho ucciso io vedi come raccoglie ma l'ha pissuta quanti brutti ma sei tu e dividimi guardami insomma sopra di te eccomi ti picchio vieni qua mamma di mazzaro ale vittorio mamma mia, constate il da voi da premio io sono una cappella in che senso madonna quanto sei stupido non è una cappella del perete che bello poi non so cosa sia questo gioco questo gioco però secondo me viva quanto è fiero il personaggio mio cioè è proprio fiero felissimo eh ce la facciamo pure ah ho fatto mamma mia ho fatto non scopata ma mi mette il pompa felissimo oddio è il pompa di Colossi 2 è uguale identico ma è bellissima ma che so quelle la so merda come lo tiene male come lo tiene male come lo tiene male lo stand ma non so non so vola nel nel vetro e ora alla ricerca di wolf vai corri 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 i dinosauri nazisti quelli che dicono anzi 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 si proprio quello credo si addio premi f credo che sono un tech premi f che ti fate oddio piscia no no vabbè questo gioco è bellissimo io non c'ho parole veramente I am a fucking sniper what the fuck aspetta ma ha incendiato il fugo no il fugo lì uff scappaci il nemesis guarda parola guarda parola come muore mai muori ma che basta ma che bastardo ma bb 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 fero ah si sei fiero be check in the port of win uom o diod pittorio muore uom no ma ci sono un progetto io sto pensando a picchiare il mondo che mi e a mi stava uccidendo wolf se na me ciao ma dai ma come mi ha mia mb ma mi ha minutata tipiscia sul cadavere Oh giro guardalo guardalo trigger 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 trigger